Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɣän Kinyɛ Jany. I guess cɛ bɛ raar kä, ba raar kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Ɛnɔ. Kä min ba bɛ lar ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Di kɔn jiö bä, tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛn ɣöö canɛ dɔ̱a̱n to̱o̱dan. Canɛ nɛn ti kɔn ɛ latdɛ. Di jiön ji̱ cukran, Gua̱ndit, cukran, Doctor kä cukran, Gatwec. Tɛkɛ ni rɛ ŋa̱th kɛ ji̱. Ɛnɔ. Mɔ cukran inan dee ka̱m ni ji̱ nɔ. Mɔ kɔp wä kä mi nan bɛ raar kɛ ka̱n wä kä ɣöö cä nyin Gua̱ndit. Tɛkɛ mi dee lath thi̱n jɔɔdiɛn. Min bɛ raar, ɛn kɔŋ ɛ pay kɔn näk ni̱n ti. Mɛ ya kulɛ wä juɔr diɛɛr mi yual kɛ wi̱i̱ kueer ɛ ki̱i̱r ɛ ba kulɛ lɛl ɛ di. Ba kɛ thieny kɔn kɔn gaat nuɔrä. Kɔn cu lɛ pay kɔn näk ni̱n ti. Mɛ ya kulɛ juɔr raar ɛ ki̱i̱r ɛ ba kulɛ lɛl ɛ di. Gat rier mi la lar yɛn Kinyɛ Jieny wuni jɛ lar yɛ. Wuni jak rɔ dun a lap naath yɛn gaat nuɔrä. Wuni wur mɛ cɔl kɛ ki̱i̱rɛ, ɛ wur mɛ la ɣöö, la use ji̱ to the maximum. Kä use ji̱ ni kɛ ɣöö ba ji̱ lo̱c ci mɔɔri to the maximum. Mɛ la ŋɔ̱a̱n diɛ la wakä ɣöö röö ram mɛ dɔ̱ŋɔ. Kä ji̱n la ɣöö ji̱n kua ji̱ set up ɛ ram mɛ dɔ̱ŋ. Wur in yɔal ɛ kɔn col ca yuɔr kueer in täämɛ ki̱i̱r. Mɛ ta̱a̱ ruac yɛn Kinyɛ Jieny kɔn col cɛ la governor of Upper Nile anymore. Kɛ Upper Nile kɛ dhɔr in cɔal kɛ Makal. So kɛrɛ nɛn use nan use kɛ ni ji̱ ɛ kumɛ kiɛɛr. Kä la use ji̱. Ɣän gat cɛ repeat ni kä diaal kä let me repeat it one more time. Gat yɛ kɔn jiö kumɛ ni mɛ te kiɛɛr thi̱nɛ. Mä cɛ go̱r ni ɣöö bɛ i̱ da̱a̱k kɛ ciɛ muɔɔri ɛ cia jiɛ bi nyɔ mä cäŋ ɛ ba yɛ tɛ̈r munɔ. Wuni mi la lɛr ɛ bɛy ɛ lenyɛ te diaal. Carɛ ni gat mi ŋäc ŋɔa bɛy ɛ lenyɛ te diaal kɛ bɛy. Gat bɛy ɛ lenyɛ te diaal. Gat ji̱n wur mi ca man kɛnɛ gua̱n. Ɛ ca ku da̱a̱k nɛ man kɛnɛ gua̱n. Gat yäŋ yɛ päth wi̱i̱ ɛ da̱a̱k wä gat ci dee you behave kɛn behave nan. Nɛni la cɔal kɛ moc ciëndan. Gat cɛ la kuɛ behave kɛn jɛn behave nan. Ɛ täämɛ kɔn col mɛ ya kulɛ wucɛ. Ci dee, ci lɛl ŋuan ni ŋuan muny tuil ɛn ɣöö ci te näk ɛ run kä diɛɛr mi yɔal kɛ kuärädɛ. Ko kɔn ŋɔaani banɛ kɛ kula kuanɛ compare. Ci lɛl ŋuan ni ŋuan ɛn ɣöö ɛn kuäärɛ mëë näk ɛn ji̱ bä tiɛɛk yɛ te run. Kä kɔn col mi gua̱a̱dɛ mi la ɣöö mi yɛ dhaman naŋ cɛ te ruɔ̱n. Kɛ guɛy jɛ bä. Kenɛ ruɔ̱n kenɛ cop. Kɔn gat wec mɔ ya i̱ kulɛ ya̱a̱ dɔɔr ɛ nɛy tëë kɔn ɛ gör ɛ ji̱n ɣöö ba ji̱ woc ni guäth nhɔk kɛ ji̱ cië muɔɔri. Tɛth lɔcdiɛn kɛ ji̱. Ala ɣöö tɛk ka däk mi lär kɛ mëëdan. Gat gaat nuɔ̱ɔ̱ri mi wa yɛ wä lo̱k kɔn gaat muɔɔri kun ni kɔŋ bia ji̱ ala ɣöö kä kɔ. Tɛk kɛ i̱ trick mi kua play ni jɛ. Kɛ ɣöö kui̱ raan mi naan ilärɛ. Kɔn gat maar ti na nä ni da̱rɛ wti. Diri ɛ ga̱a̱c yɛn ɣöö ya i̱ bi woc kiɛɛr ɛ poc. Ɣän mi nani mi baba lar. Wuni yɛn gaat wec nuɔr gaat ti nyin tieni. Ɛ meni gaat ti kɔn in cia ni ti del te go̱o̱r an position walɛ. Wurɛ gat man mi go̱o̱ri position cu ja ba i̱ set up. Ɛn ɣöö kua ji̱ set up. Cieŋ la bi ram mi la ɣöö diri te progress. Kɛ kɔr, kɛ ɣöö ko̱o̱r tɛk mi la la̱r yɛ kä yɛ la̱r yɛ nä kä diaal, nä kä diaal. Ji̱n mi yi cop kä governorship. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ji̱ ram kɛɛl mi bi dier mi yɔal kɛ president bɛ wä challenge. Mi yi cop kɛ governorship ɛmɛ, step, the last step mi duɔth kä ji̱, ɛ ɣöö deri president seat, ɛ deri ɛ wä claim. Ba tɛk ni riaar diɛn ŋu na biŋ ɛ governor ɛn tämɛ ci raan cɛ rɔɔdɛ ŋu. Ca i̱ bi lɛ lat kɛ lat mi jiääk ci raan cɛ rɔɔdɛ ŋu. Thilɛ mɛ dɔ̱ŋ bɛ wä nyɔk claim. Ɛ ku luny ni ɛn piny. Kɛ wee ni ram mi yɛn ɔ. Ci ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱r mi yɛn ɔ, ɛ bi ku luny ni ji̱n piny. Kɛ bi na jiö, cɛ yɛn kuäär Kiir yi bi wä thi̱n. Ɛn yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä gaari. Wuni naŋɛ advice. Ɣän la bä dämuɔɔrun mɔ bi ɛ la thuɔ̱k. Ji̱n mi ti kä progress ɛn ɣöö tëkdu wɛ wä nhial. Cu ja̱ bi cië muɔɔri kɔa kɛ rikis. Wec in dap ji̱ thi̱n cu ja̱ bi kɔa kɛ rikis. Wecdan kɔn wä ric, walai, walai, ɛ very expensive, thilɛ price, price dee ɛn gɔɔlan kɔn wä ric thilɛ jɛ. Nobody even will, la wä ram mi dee jɛ afford to pay price dan kɔn wec Nuäär. Thilɛ jɛ. Bi gat bi yɛ bi jiɛ la wä bɛ bi kuer nyun nɛ. Ɣän min bɛ raar, ba bi jiɔn kɔn kɔŋ i̱ pay kɔn nä ni̱n ti. Ca ya̱ dɔɔr Kiir. Kä yakɛ dɔɔr Kiir kɛ ɣöö di. Ɛn la̱t ëëdan ëë lät ɛ Kiir. Ɛn la̱t mɛ ŋa̱ckɛ jɛ Kiir ɛn ɣöö kɔŋ kɛnɛ cië mani. Ca gua̱a̱k kɛl bi nyɔk ro̱m kɛn. Okay, mä ca gua̱a̱k kɛl bi nyɔk ro̱ŋ ŋu, mëni ɣän bä ni ca lot ni jɛ, go̱o̱r ni jɛ ni ɣöö jɛn bɛ da̱a̱k kɛ cië mani. Thilɛ stamp bɛ nyɔk kueny kä lapdɛ. Ko̱o̱r riɛk la kua ji̱ set up ɛn ɣöö thilɛ stamp dɔ̱ŋ bi nyɔk kueny. So jɛn in ca lärä kɔŋ, min ca degree dee ya ka̱m raar ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Deal done. Duundɛ ɣöö dee li̱p ni gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔŋ wuni jɛ kuɛ a la̱a̱th ɛn ɛ yɛn ɔ. Nɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok kɛ activist kɔn in lät ɛn tämɛ. Ba nyɔk yääk dɔɔr Kiir. Guɛc gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ëë ka̱t ti jiäk ka̱k ɛ la̱t la. Kuɛ a compare. Wur mi cɔal kɛ di nä ca go̱r cɛ te run nandi kä governorship. Kä ni la go̱r kɛ ni wi̱cdɛ, la go̱r kɛ ni wi̱cdɛ jɛn bɛ rɔɔdɛ däk kɛ cië mani. Ɛn di nä yɛ walɛ tɛkɛ hak mä la ɣöö mi tɛk mi kuɛ kɛ lem kä South Sudan. Tɛk gaat Nuɔ̱ɔ̱ri dee jɔal ɛn wuthalin. Wuni kɔn tiɛn rɔ̱dan rɛy lätni kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn la ɣöö, mi ci raan mi cɛ position mi yɛ ji̱. Position ti latdɛ. Kä ti latdɛ kɛ ŋa̱a̱ni, ti latdɛ kɛ jɛn community nan kua ilɛ nuŋ kɛ ciötdɛ. A jɛn nɛ bä ka̱m ji̱ nɛ gɔaa ni yɛn ɔ jɛ wänɛ ŋi̱thdu. Position ya ka̱m ji̱ ti ni latdɛ nuŋ nuŋ ji̱ kɛ ɣöö ti na kɛ nuŋ ji̱ kɛ ɣöö thili na. Mi wi̱cɛ ɣöö dui̱r ji̱th gat wee gua̱a̱r. Believe ni ko̱r ɛ thilɛ mɛ bi nyɔɔc enjoy rɛy tëkädu. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ ni nan bɛ raar, kä ɣöö kɔŋ. Ɛn wädu dɔŋ ɣän tämɛ bɛ la ta̱a̱ mɛ jiääk. Deri la dɔaŋ rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä puc. Mɛ la ɣöö ni pi̱i̱ku deri kɛ math anywhere. Nɛ restaurant dee naŋ thi̱n ɛ gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Dee la anywhere. Ɛn ɣöö ci dieen Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ben. But ci ɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛn tämɛ. So dee jiöni ji̱ gat gua̱a̱r ɛn bi ta̱a̱r bi ɛ ku ti̱i̱r. Ɛn bi rɔɔdu ku mar kä lany inan in min duth bul Kiir ɛn tämɛ. Lany la jiök ɛ Kiir ji̱ bur yak kä ka̱p. Bɛ nyɔk gam bɛ wee yi bul ŋi̱i̱ni ka̱p. Ba wee jiök Kiir kä ji̱n kuduth kuduth lo̱o̱ria. Ko ŋi̱i̱c mi yɛ wä la̱r yɛn jɛ ni la̱r kɛn jɛ Kiir. Kiir jiöni jɛ yi bur yak kä ka̱p jɛn bɛ wä ka̱p ni ni bul ŋi̱i̱ni. Bi Kiir yu luny ni kɛn bur yak kä ni ji̱n ci riak kuduth. Ɛ jɛ ni nan la̱r kɛ yɛn ɔ ɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Dɔ̱a̱n tuɔ̱r mi yɛ ret kɛ mi nan. Kenɛ lath ret kɛ pa̱nykiɛn. Ɛn dɔ̱a̱n tuɔ̱r dan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi yɛ ku ret kɛ. Kɛn jɛn Friday kenɛ lath ni tha̱a̱ŋkiɛn. Wurɛ mi ci rɔɔdu bi jakä wur mi bum mi yɛn wur inan. Ti kɛ riɛk. Kä yɛn gaat bɛ wuni dee jiö wuni lak si dɔŋ dɔn tuɔdan nan. Wurɛ gui yɛn ɛn gɔaa. Kä mi yɛn ɛn a naŋ puɔt kaŋ nan. Thil nä juac in wee rɛp cɛ jɛ bi nyɔr. Pal ram mi wee tɛm ba puɔt ka̱n ɛ juany wee rɛp kä tɛth thi̱n ɛn guäl len ɛmɛ nan cɛ bi nyɔr. Ba luaŋ thi̱n ɛ kɛ näk cɛ rɛ na mi̱eth jol ila lar kɛ ɛn ɣöö mi yi cam gɔaa kä bey la ɣöö bey bi cien. So ɣän ɛ wurɛ mi la bi wun nuɔrä. Ŋäcni ti kɔn in läri rɛy tëkädu ɛn ɣöö wec ɛmɛ. Ɛn wec ɛmɛ a jɛ jäl kɛɛl ɛ ji̱ kä läni lät ti kɔn in go̱o̱ri ni ɣöö bi lär. Ri̱ni ɛ nhiamdu cu ja̱ bi ri̱ni ɛ jɔkdu. A jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔ ni nan yɛn gat ti ti kulɛ wi̱i̱ ri̱n tämɛ. I don't think dee kɛ wi̱i̱ mi ŋa̱ckɛ mi la̱r kɛ kɛn. Dun mi ku raan wi̱i̱. Lu lɔaac kɛnɛ muɔ̱th lɛy nan la liɛŋɛ. Ka̱r raan mi nen mi wi̱i̱ kä muɔth lɛy kɛ. Bia ku pa̱a̱r ta̱a̱diɛn. Ɛn la nyuurä bä wee wa tɛ lu lɔaac kɛnɛ muɔth lɛy. Ci raan dee mi wi̱i̱ kɛ lɔcdɛ ɛ kä muɔth lɛy kɛ. Ka̱r ram mi muɔth lɛy kɛ ka̱r mi nen. Ŋa̱c ni ram mi la cam lɛpdɛ mi la wa tɛ wal. Ɛ yaŋ ni la mi la ku wal ɛ loc and then bi lec kɛ bɛ ku lɛ wä nyɔk käc ni thil ram mi la wa ɛ yɛ gal ɛ muɔth lec kɛ. Ɛ lec ku der kɛ ku lɛ muɔth di mi yi ku wä ni kä lok ɛ nuɔrä. Mi yi rɔɔd ku thieen a ruaadu lec ku muɔth kɛ di. Kɔn ila muɔthi. Dee lɛ thia̱n ɣöö muɔthi many tam ni dee lɛ ŋuan ɛn ɛ lec ku lɛ muɔthi di kä kɛn kɛ kuɛn ɛn kɛn ku dee cam ni kɛn ɛ ŋɔa. Ɛn ɛ cap guɔ lɔŋ bɛ päl ɛn wanɔ ba bi jiö ni kɔn ɛn ɣöö kɔŋ ya yuɔr thɔŋ ɛ Kiir. Ɛn ɛ bɛ ta̱a̱r ɛ ku guic ɛn gat guändit. Ɛnɔ jɛn inan ba bä lar ɛ jɛ nɔ kä guic ɛ bä tha̱a̱ŋ kɔn bä ca jiɛ kɛn ɛn degree Kiir ɛ ka̱m raar. Ɛnɔ. So jɛn gua̱a̱th mi jɛn ɔn in lat ɛn jɛ ɛmɛ im mi ta̱a̱ kɛ te kɔŋ te bä lɛ bä lat kɛ dɔan tuɔr bä nyin kä bä kɔn gathering, and then bä kulɛ bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö dee raan dee jɛ direct ɛn ɣöö wurɛ ɛn dɔan tuɔr nan. La guic ni lärkɛ tin carɛ kɛ ŋi̱thdɛ. Nyin kɛ yɛ kɛ set up, cɛ kɛ set up ɛn guɔ ji̱n ɛ yi ku set ni ya nyin kɛ yɛ kɛ rial kɛ already. Cɛ kɛ lath ɛ table. Kä mi wa wee no̱o̱ŋ kɛ yɛ men ɛn ja̱ny ti kɔn tin kulɛ wee dee kumɛ kɛn. Nɛ kuën nan kuën nɛ paper jɛn ja̱c nan. Mi wa wee ciɛ rɛ yɛ kɛ kualɛ bä la nɛ analysis di ji̱ dɛ. Ciɛ rɛ na ka̱ny lɛr ciɛ ɛn dɔan tuur nan yɛ dee kumɛ jɛn. Cɛ dee kɔt kulu kulu. Cɛ dee mɛ kɔt. Ɛnɔ. Lɛl kɛ jɛ ni nan jɛrɛ mɛ la ɣöö kɛn puɔl kɛ ni yɛ caŋ yɛn ɣöö puɔl kɛ ni rɔ̱diɛn. Cɛrkɛ mɛ puɔl kɛ ni ya ŋäc yɛn ɣöö puɔl kɛ ni rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Mɛ ɛm bɛ kap cuɔ̱ŋ wanɔ bi Kuoth guec bɛ te kɛɛl kɔn ca jɛ go̱r ni bä wä lɔŋ. Ɛnɔ. Bä pek nɛ wanɔ tɛth lɔaacdä wɛ kä community dan kɔn Nuɔri wuni. Ɛ bum ni lɔcdan kä lɔcdan bä bumɛ ni kä day one. Dee lar ɣöö cuɔp ni rɔ̱dan kɛ idea ni. Kä idea ni ti kɔn ca bi joc thi̱n ram mä la ɣöö ŋäc ci rɔɔdɛ yan kä rɔadɛ la ɣöö cɛ rɔɔdɛ nay kɛ dirɛ mi yɔal kɛ ɛ rɔk cɛ dep ku bä nyɔm mat thi̱n. Ɛnɔ. Ɛ kɛn cäri kɔn in go̱o̱rɛ jɛ ni ɣöö bi raan la carä kɛ kɔn thilɛ ram mä kɛ rɛy rɔy. Kɛnɛ rɛy cuŋä thilɛ ram mä bi kɔn jakä bi kɔn däk kɛn Junub nän. Cuɔ̱ɔ̱ŋdan kɛnɛ ɣöö bäth go̱o̱r ni ɣöö ruac yɛ teni jɛn thi̱n kɛ evidence ni. And then wanɛ nä gɔw. Ɛnɔ. Thank you again. Tɛth lɔaacdä wɛ kä community dan. Kä yɛn gaat ti kɔn la guɔ̱rä mëni gat mi cieŋ guur bä. Mi thil i̱ can ɛ jɛn ɛn kinyɛ ja̱nyɛ ni mi la bäk raar. Ɛnɔ. Bia te mal gua̱thnikun diaal. Thilɛ ram mi la lar ɛn ɣöö cɛ a la dɛɛc ɛn nɛw. Ŋa̱cä busy mi nan ɛn raan ɛ busy. As long la bi busy and then mi ci ram mi ci rɔɔdɛ kuɔ la ɣöö mɔ busy kä ci rɔɔdɛ kuɔ. Kuac a appreciate yɛn diaal kä kuac a equalize yɛn diaal. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ inan banɛ la̱t ni ɛ dhɔran ɛnɔ. Kä gɔlan mɛ ta̱kɛ thi̱n ɣöö nath kinyɛ jinyɛ go̱o̱r kɛ ni jɛn ɣöö waŋ gat rɛ kɛl. Ɛ la gat kɛl cɛ bi ria̱a̱r. Banɛ nyuur kä safety dɛ ɛ cɛ bi ria̱a̱r. Ŋuani ɣöö wee wä ria̱a̱r nhiam a duumä la ɣöö canɛ wä rum kɛ jɛ. But ɣöö bɛ rɔ pär ria̱a̱r nɛ. A plan dan a di̱t thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ŋi̱th dan yuɔ̱th nɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. The more banɛ ŋi̱th dan use, the more nyin kɔn. Banɛ kɛ jakä ɣöö banɛ kɛ luäŋ ɛn ɣöö banɛ kɛ control di. Thank you again, bia te mal. Ɛn Kinyɛ Jany. Under Kinyɛ Jany, kä under Amaran Health News and Analysis. Bye bye for now. God bless you guys.